Kung joto tahu tebo kung song no tak phai shok paijak St. John Medical College and Hospital emergency tamong kangkai chini takuk khoroksa chin Tiprasa takuk khoroksa Swiggy job khai tongani bini last target ni bini kubarang kahe target tongo target ni last order renya thangpuro uklok tei phai bono gari thutai re phime bai bini debrayak ni oyashi choi thanga bukur bai kasai tongko so doctor ongno request khaika please plastic surgery khaipa just khaipa no oyashi ro te thepere phiri hne hangkai bini khakla bo dukhumanga khakla pressure kalaikha uskuti bai je uskuti bai delivery khaimani uskuti cheke chaka ingai thanga helmet tongai bokhorok bachika khoglayo tora phatika hangkai oyaku kongkha hangkai uklok ni bisma ni bekreng jisini phikung bisma no humle phikung bukhakni aroni bekreng hindi bai je reed ki haddi himani yabo ajaga fracture angha belanya serious tabuk St. John emergency ICU no ICU tonjak nogo dara dine se nok ni phaiye dara dine se nok ni phaiye asuk drop no ko suddenly call phaikya chini tako kando munda bin mungkhai kando munda bo munda jat bomanaliyo tongo kaijak 33 bosor umorni suddenly bini yoma hai accident ka nei saimang kha mane khano ang saka St. John hospital tup di nei tamni bagi hingkang kai chung financially onek issue kong thangmano so bo on duty was accident ngo hingkang kai bo je Swiggy company o je delivery boy ni job khai tongmani ajago kaisa ba haibong ni rules tongo ba bong ni kaisa ba insurance tongo on duty jodi je kunong kangkai norok o insurance na claim khai manai henai so moni bagai ang bong na saka St. John hospital utubdi St. John hospital utubi treatment khairon henai phaimani motamoti 3 gon tangkha MRI khaireka X-ray khaireka bini blood rok bebong no ko khaiye je bini ro TT injection na nangkha pain ni bagai injection reka kabong ma bahai khaika tabong no pai phai drop sanam jonga ka hai chi tahu te bukuk song problem jesa jagati phano jesa ke pano ungai phaimano problem ke na sai phaya oboni bagai no chung barbar sawo thansa tonga nang honai chung Bangalore tongnai Tiprasa rok tabuk nugu tongo boba hai situation choli tong kebo chini Nepal ni berei phatar ni chalawe hamjagai tongai 40-50 tukra kha tane kalang thangja kapu mobo kaise kirima hingja kok PG bisunga habai berenya chakor choli buthar kalang thangkapu mobo kaise kirima singma chakok chalabai dol khawai rang nawoi phaigra di angmai malanya phaji hinai thangpuru rep khaije kapu mo hairo bebong na kirima sinsa cases mangse angkai accident ngai thima rok angkai drugs nai thima rok gabong ma cases tongo so belai no kirima singcha belai no wana ma singsa situation so chung choli tongo chung tongoi tongo aboni bagai no chung Tiprasa jottono thansa tongnani dorkar chung Tiprasa jottono thansa tongai kaisa bai te kaisa bai miliwi tonglai khangka so oma hai emergency time rogo help manu ang konya mu sungo je chini Swiggy delivery khainai Swiggy siming ya chini Bangalore Tiprasa kabangma tongo je delivery khainya ro please norok scooty bai khayo hai ka ba bike bai khayo hai ka ba e cycle bai khayo jasa bai pang khaiteng please norok
nayoi and tai limit no naragoi speed o chalok di tai gari yang yung gari gora na hari chalok di karon accident mo haike ngoi thangka hangka tini bini kepal tong isini kandoni kepal tongoi bo kok sawi tong mangka ang sakata wana grati just kapang khailen just pang len rangkri wana jagai tong bo rangkri swigi delivery khaimani omon last order tong masi angkai proti sabto beton mano beton ma masuk kiri kaijak no ko busaboti genang abin bihi kengkang ka sin Tripura no bo munda phano kok bro kaham ke mano berma boti chana nyom brok bo so chung Bangalore ro tongnai Tripura sarok chung always no kaisa bete kesan Chuba layo Tripura People Foundation ni tui dul jangma bai chin dara dines ni tui dul jangma bai so mono sanamo sungo ang nugui belanya wana kha je jaga bini ang or live video to share khaimia bathai pano ang o jaga o chini Bangalore Tripura sani page o ang photo kaisa upload khai ruwana details ruwi boba haike bini debra yak niyo yashi chowi thangka bukur basimi kasai tongsi belanyo kirima singsa chana mai tongoi se kathang tongsi bo kintu Robicharan Jomatia chini takuk khoroksa tamong khaza dajon chongmani chin takuk khoroksa ko kando munda nei tabuk horo swigi delivery khai tongmani okolok ti gari bai thutai ri phaijagai ekdom jindala saying phaikya bono tabuk ni emergency Senjan hospital emergency hotobi admit ma khaipe mani nugui belanyo kirmeng chang ka china ma kebang ma Tripura sarok delivery khai tongnai tongo hor sal romoi brok ni bagi kaisa kok saima tongmani je kisa huske salok nang thang helmet always na thubui drive khanyang thang tini borok je kando helmet thubja gya hangkang ka kukubuin chawo tamjani ngai thangamo helmet thubjak ni bai helmet jacket chakaing thanga bike jacket chakaing thanga phikung ni be kereng boba hajaning ka saimia lori ke sajago খাকালাবো অনেক বখাও অর অনেক জোর খেয়াগো কলাইখা কুকসাই থাঙ্কা ইয়াহি জয় থাঙ্কা বেলাই নুগুই বখা কষ্ট নাংমা চিংসু নগ সাইচুং খরকসা বুমানো চালগুই টংনাই বসি বরক অনেক কাহামানো আইগিবো চুংই মালাই চুংনো দারা দারা হানে ককসাইগো খায়ো so abon sanamo songo tahotai buku song please noro gari rok chalok phuru kisa sotorko gari chalok bai gana gona na sigai speed ke chalok goi 5 minute safe khaiman hanile 5 minute bai tamong nani kintu 5 minute norok 5 minute bachir na thangti je speed bai bike chalogo aba hairok jodi 5 minute no nini life no nai khibi mano no buthari kiman so abono please huske gari chalok baji and sung jot to Tripura sano phatara tongnai rok thanjake tongdi sung chini Tripura People Foundation abono kabangma borok saimia kabangma jagani kok phai tongo kabangma borok kabara bukhanya nai tongo bong sayarong no khaiteng jokobui bonus buskang phayana ang keb ni mungnai kun sanam jongya borok sini jago bini tomung samung borok sini jago bini samung bai main hingkai ang samung kaham khaike ba ano boi sini wana ano kaham hanana ang samung hamya khaike angka boyana hamya hanana boyan sini gla ang obon update na bai family please sotorko khai bike rok chalok di belai no serious and ang koyo chini bomanalin team rong no tabuk bo je jagao kondo oro saisung si tongo hungkang ka sung joto no bono to hospital borti ma khaika to godin jan tonga nang no saimia to boro khoroksa khai chungor hamya marak lanya na bagai plan ma khaile nyai chini Tripura People Foundation volunteers rok norok buskang phaye kisa nongni je free time by available time rong no nargai jutio jagao chini tako kundo no kaisa te kaisa ke yak Chuba laima marak lainai aboni bagai chengkok bo masab lainai ang konya muchung joto Tripura sano please chin tako kundo ni bagai bo norok
je group tongnai rok je chini volunteers ba chini Tripura People Foundation members rok bini bagai jodi medical expense ni bagai kisa misa bithi ni bagai 4-5 pano jodi jama khaima nongga saw tam ni bagai hingke bobo keri jora bin jago rang keri ngonyo ching je gari bara rok gana nangmani ang tabo sujaran pocket bai reka pocket ni rang bai reka doesn't matter bithi rok x-ray khanyan bagai relaikha so abon saw chini Tripura People Foundation ni members rong please bus ka nga bogoi bono merek lanya ni tiye cheng khoroksa tai khoroksa ka salai chon ke bono merek bono nai cheng kaham ka tlang layana dara dines no kol khaiman dara dines phaimaliya but bokhana fungo o jaga sokpayana tabuk to phungbai tongha aisuk ni tamoi tongha tabuk 5-17 hambai nainai logiri tongnai ro hambai je live video nainai ro please kicha share khai redi tam ni bagai hingkang kai accident bike accident rok to ungna tongmai asi ungoi thango but binobo to kolok thu thote re phojang mani haipanang kabang ma chini Tripura sarok no nugu je bike chalok nai rok ekdom over speeding ke chalok ma rok 5 minute ba siwi thangma by 10 minute ba siwi thangma by dunia life of kuno changes ingya kento a 5 minute no nini jibon nawi khibi mano so abono bar bar jotonon sanamu jongo kisa huske gari rok salok de yang irang na shigui te full safety no na shigdi helmet thubui bike salok na khaidi haya hangkang kai accident busuk jorati hamya ngai man changwan chogai pa maya kabunga borok wa haiba tongo busak khaksa jaka thang tong siu tai busak hangka hangkai moji wi thang herja gai thangbai ka kepe gai thang mo hero go tongo ang kabunga bar no masau bathai pen tini bini sakni je babe thui phaijak thui ang khojak nugui ang bokhorok si mihimi tong siwang sanam mo sungo jot no hanyo hai please kisa naikolui tongbaji kaham ke tongbaji tai thansa tongbaji jotono no hanyo hai hambai je naine rong no and please ke share khaji so that at least ekjon dujon Tripura sapan nugui mahika life accident ngai dukhuma yang tai hambai